Dans cette petite vidéo, on va entendre le bruit que fait l'air qui passe dans une Vantea. Donc là, on est sur le primaire d'une chaufferie. Donc ce primaire avait été ouvert pour changer une pompe. Donc là, je redémarre le chauffage. Donc j'ai purgé, mais on voit qu'il reste, on entend qu'il reste encore de l'air dans le primaire de la chaufferie. Donc ça, c'est le bruit qu'on entend là. Le bruit qu'on entend, c'est de l'air qui passe dans la vanne. Là, je suis en train de redémarrer le chauffage. Alors, on l'entend bien là. L'air qui passe et puis l'air, ça fait du bruit.